بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Рамадан бутт Ӏоттача гира хьалха бусалба наха лардан дезаш дерг иза ният. ХӀунда аьлча Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنما الأعمال بالنيات» аьлла бакъонцахьа, хӀора Ӏамал шен нияте хьаьжжина, шен ниятаца я аьлла. Цундела Ӏелам наха Рамадан батта ният дара иджмаӀ аьлла, бусалба нехан барт хилла, Ӏелам нехан барт хилла хӀума дан ният хила дезаш. ТӀаккха ният хилар, иза мичахь хила деза аьлла, Ӏелам нах парз марха кхобучу хенахь, Ӏуьйра тӀеяхале буьйсанахь хила дезаш дан иза. Муха Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا صيام لمن لم يجمع في الليل» аьлла, марха ма дац буьйсанахь ният дина доцург аьлла, иза парз марха дан дезаш дерг, амма суннат марха, иза буьйсанца дича, Ӏуьйра тӀееча, са хилча дан йиш йолуш дан. Цундела буьйсанахь ният дан деза, марха кхобу дан аьлла. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀун дан хьуна аьлча, батта чуьйхьа цкъа дича тоъал дан ният дац аьлла, цунах лаьцна Ӏелам нехан къамел дан, ши агӀо я цигахь йийцуш, цхьаболчара батта цкъа дича тоъал дан аьлла, Рамадан бутт Ӏоттача берриг бутт кхаба ният дан аьлла, иза хилча а тоъал дан аьлла, цхьаболчара уьш дукхах болу Ӏелам нах бан, цара боху хӀора ди шен цхьа дан, цундела хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна кхана Рамадан бутт кхаба аьлла ният хила деза. ТӀаккха оцу шинна къамелан вовшах тоьхна Ӏелам нах боху. ГӀолехь дерг хӀун дан аьлча, Рамадан бутт хьаоттучехь берриг бутт кхаба аьлла ният хӀитта цуьнан. ТӀаккха хӀора дийнахь кал доккхур дан цо. Нагахь санна цо хӀора буьйсанна иза кал даккха, цунна вицвелла бахьана хуьлехь, иза вицвелла, дагардаьлла, тӀаккха дуьххьара дина долу ният тоуш хӀитта. Цундела дуьххьара бутт хьаоттучехь Рамадан кхаба аьлла ният хила деза. ТӀаккха хӀора буьйсанна кхана догӀу ди кхобу дан аьлла ният хила деза. АллахӀ Дала къобалдойла вай мархаш, вай таравихь ламазаш, вай деш долу кхидолу Ӏибадат. АллахӀ Дала хӀара мархий бутт хьакъ дӀадала, иштта кхийолу хенашкахь АллахӀ Дала дан ма-дезара Ӏибадат, иман, собар лойла АллахӀ Дала, къобалдойла вай. والحمد لله رب العالمين.